Shalom à tout le monde, Baruch Hashem. On est actuellement donc pour la deuxième interview en live avec le Rav Shalom Aroush. Merci Hashem de ce moment incroyable. Baruch Hashem, donc c'est une grande joie pour Joie de Vivre, pour Breslev Israël de vous présenter cette nouvelle émission où vous allez pouvoir au fil des semaines questionner le Rav sur des sujets, à chaque mois prendre un sujet particulier, sur vos questions, rentrer en profondeur. Donc le thème de ce soir, c'est le Toda, le remerciement. Alors le remerciement, pour ceux qui ne connaissent pas le Rav, c'est, je pense qu'on peut dire, c'est son cheval de bataille. C'est vraiment un des points centraux de tout l'enseignement du Rav. Et donc ce soir, on va essayer de rentrer en profondeur dans qu'est-ce que ça signifie le remerciement. Pourquoi le remerciement déjà? Pourquoi le Rav il met tant l'accent sur le remerciement? Le Rav, je ne sais pas si vous savez, il a écrit 3 livres sur le remerciement. Jardin des louanges, j'ai dit merci t'es sauvé, maintenant il a sorti Niflot Toda. Donc il y a 3 livres qui ont été sortis, il a sorti des livrets sur le remerciement. Le Rav met énormément l'accent sur le remerciement. Et alors que, on va dire que dans d'autres milieux, on n'en parle pas tant que ça du remerciement. Pourquoi spécialement le Rav, lui, il met l'accent sur ça? Est-ce que c'est une notion peut-être qui est Breslev? Est-ce que ça appartient qu'au Breslev, cette notion? Et après, on verra aussi la loi du remerciement. Azarav, Amarté, Niodash, alors le Rav, il comprend plus ou moins, mais je vais quand même lui... Amarté... Merci. אז זה שאלה מתבקשת, שאני כאילו, מישהו מבחוץ, למה הרב כל כך מדגיש על התודה? הרב יש לו 3 ספרים על התודה. הרב מדבר חוברות, דיסקים, ועכשיו כרגע לאחרונה מדבר רק על זה, חוק התודה. ואנחנו רואים שכאילו במקומות אחרות, רבנים אחרים לא כל כך מדברים על זה. למה הרב כל כך מדגיש על זה? והאם זה משהו כאילו ברסלב, ספציפי לברסלבים? האם... זה קודם כל השאלה, כאילו... אני מדבר על אמונה. Moi, je parle que 2 fois. כאן מה שאני מלמד בעולם הזה זה אמונה. L'essentiel de ce que j'enseigne sur cette terre, c'est la foi, la émouna. האמונה השלמה זה תודה. Et la foi parfaite, c'est de dire merci. כשאדם הוא אומר תודה, לבוא לתודה על הכיסא, תודה על השולחן. Quand un homme dit merci au Créateur, merci pour la chaise, merci pour la table, תודה על החשמל. merci pour l'électricité, תודה על כל שיבה שאני עושה. merci pour chaque respiration que je respire. תודה, תודה, על כל רגע ורגע, כל רגע. À chaque instant, on fait dire merci. אחר כך, כשאדם יש לו דברים שהם נקראים ייסורים, חסרונות, חסרונות משהו. Quand un homme a pris, il a des souffrances, des difficultés, qu'il lui manque quelque chose. אז הגמרא הקדושה, יש גמרא. C'est écrit dans le Talmud. הגמרא אומרת, סמא דייסורי קיבולת, מה הפירוש? מה העצה שאדם יעזבו אותו ייסורים? Le Talmud il nous dit c'est quoi le conseil pour que les souffrances nous quittent. הגמרא אומרת לקבל אותם באהבה. La Gemara, le Talmud nous dit c'est de les recevoir avec amour. כשאני מלמד את עם ישראל להגיד תודה שאין לי זיווג, שמישהו אין לו זיווג, תודה שאין לו ילדים, תודה שהוא חולה. Quand j'apprends au peuple d'Israël de dire merci que je ne suis pas encore marié ou que j'ai pas d'enfant ou que je suis malade, מלמד אותם לקבל את הייסורים באהבה. je leur apprends à recevoir leurs épreuves avec amour. לכן כל יום אני שומע עוד סיפורים שאנשים אומרים תודה. וזהו. יש להם ישועות. C'est pourquoi j'entends chaque jour de nouvelles histoires de gens qui disent merci et qui ont des délivrances, des miracles. יום שישי הגיע אל הבית יהודי. Vendredi, il y a un juif qui est venu jusqu'à ma maison. היהודי סבל כמה שנים בנפש. Ce juif-là, il a souffert au niveau psychologique pendant des années. סבל בל יתואר בישראל. סבל נורא. Il avait une souffrance redoutable. היה מאושפז עוד פעם ועוד פעם בבית חולים לחולי נפש. Il a été hospitalisé de nombreuses fois dans des services psychiatriques. והוא ממש שומר תורה ומצוות, הוא ממש... C'est quelqu'un qui pratique la Torah, qui accomplit les commandements. אמר לי שהוא היה אומר לקדוש ברוך הוא, מה עשיתי לך, תגידי? Il m'a raconté, j'ai dit à Dieu, à Hachem, qu'est-ce que je t'ai fait? Dis-moi, qu'est-ce que je t'ai fait? אני בן אדם טוב. Je suis quelqu'un de bien. לא מזיק לי זבוב אני עושה. Je fais pas de mal à une mouche.
למה אני סובל ככה? Pourquoi je souffre autant? עד שהשם ברח לימד אותו את העניין של התודה שאני מלמד. Jusqu'à ce qu'Hachem, loué soit-il, il lui a enseigné la notion du remerciement comme je l'enseigne. כמה ימים אמר כל יום את התודה. Plusieurs jours d'affilée, il a été dire merci. נעלם לו הכל. Tout a disparu. שהוא לא, אין, הוא יודע, הוא מרגיש שהוא נולד מחדש. Il a le sentiment qu'il vient de renaître, אין. qu'il n'y a plus rien. ועכשיו הוא גם מבין למה היה צריך לעבור כל מה שעבר. Et maintenant, il comprend même pourquoi est-ce qu'il a dû passer par tout ce qu'il est passé. ואמר לקדוש ברוך הוא, סליחה, ששאלתי עליך שאלות. Il a dit à Hachem, pardon que j'ai posé sur toi des questions. עכשיו אתה מראה לי שהיה הכל לטובה, Maintenant, tu montres que tout était vraiment pour mon bien. וכמובן הוא ממשיך בתודות. Et évidemment, il continue à remercier. הוא אמר לי, בבוקר, אחרי התפילה, מיד הוא רץ לשדה לעשות את התודות. Il m'a dit, juste après la prière le matin, je fonce, je vais dans la nature, dire mes remerciements. אז אתם שואלים למה אני מלמד תודה? Alors vous me demandez pourquoi est-ce que j'enseigne le remerciement. רבי נתן בברסלב כותב, Rabbi Nathan de Breslev, il écrit, אם עם ישראל si le peuple d'Israël היו שומעים לצדיקי האמת, écoutait la voix des justes de vérité, שמלמדים אותם להאמין, qui leur enseigne d'avoir la foi, להאמין שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה, d'avoir la foi que tout ce qu'Hachem il fait c'est pour le bien, אם היו ממש לומדים את העניין הזה, לדעת שהקדוש ברוך הוא עושה רק טוב, s'ils apprenaient vraiment que tout ce qu'Hachem il fait c'est uniquement bien, והיו נותנים שבע עבודה, היו נותנים תודה et qu'ils se mettaient à remercier et à louer Hachem, להשם ברך, על הטוב, על הרע, pour le bon comme le moins bon qui leur arrive, בוודאי, c'est sûr, היו מתבטלים כל הצרות. s'annulerait toutes leurs souffrances. מה זה צרות? C'est quoi les souffrances? אין לך זיווג, T'es pas marié? זה צרה. C'est une souffrance. אין לך ילדים, T'as pas d'enfant? זה צרה. C'est une souffrance. אתה חולה, T'es malade? זה צרה. C'est une souffrance. הילד שלך יצא לתרבות רעה, Ton enfant il tourne mal? זה צרה. C'est une souffrance. בעיות בשלום בית, Des problèmes de paix conjugale, פרנסה, au niveau de la subsistance, כל האיסורים שיש בעולם הזה. toutes les sortes de souffrances qui existent sur cette אומר terre. רבי נתן, היו מתבטלים כל הצרות. Nous dit Rabbi Nathan, s'annulerait toutes ces souffrances. כל. Tout sans exception. בכל הגלויות, Et tous les exils, לגמרי, complètement, définitivement. כבר הייתה בה הגאולה השלמה. Et déjà serait la délivrance finale présente parmi nous. זאת אומרת, מה שעושים אותי ללמד את העניין של התודה, זה פירושו לקרב את הגאולה. Ce qui veut dire que le fait d'enseigner le remerciement, ça veut dire rapprocher la délivrance finale. הן הגאולה של כל אחד בפרטיות, Que ce soit la délivrance personnelle de chacun d'entre nous, והן הגאולה של כל העולם הזה. et que ce soit la délivrance pour toute l'humanité. אז מלמדים אמונה, On apprend à avoir la foi, la émouna, להאמין שכל מה שהשם יתברך עושה, טובה עושה. que tout ce qu'Hachem il fait, c'est pour le bien. כי אבא עושה רק טוב עם הילדים שלו, Parce qu'un papa, il fait que du bien à ses enfants. רק טוב. Que du bien. אז בגלל זה יש לנו את כל השכל שזה שאנו למדנו וכתבנו ונמשיך ללמד. Et basé sur tout ce qu'on vient d'apprendre maintenant, et basé tous les écrits qu'on a fait et tout ce qu'on enseigne. אז הם שואלים אם זה שייך לברסלב, לא לברסלב. À ceux qui posent la question, est-ce que ça appartient au mouvement Breslev ou pas? כל המושגים האלה סתם בלבולים. Toutes ces notions, là, toutes ces questions-là, c'est que des choses qui viennent embrouiller. חב"ד, Breslev ou Chabad, סאסמר, ou Satmer, או ליטאים, ou orthodoxe. סתם בלבולים. C'est que des choses qui viennent nous embrouiller. יש אמונה, Il y a la émouna à la foi. זה אמונה, מה שייך? Il faut juste avoir la émouna en Dieu. מה אמונה שייכת? מילא תגיד, אנחנו נגיד, הציון של רבנו באומה, טוב תגיד, אולי זה שייך, לא יודע מה. Peut-être vous allez dire que la tombe de Rabbi Nachman à la Ouman, peut-être que là-bas. אמונה, בשם, בסמרה בשם. Mais là, on parle d'avoir la foi en Dieu. Il n'y a pas de lien avec les mouvements. התחלנו עם הגמרא, דיברנו גמרא. On a parlé au début du Talmud de la Gemara. C'est ça notre départ. מכל הספרים הקדושים. Et de tous les livres saints qui existent. כל הזמן אני מזכיר מאוד אחד, מאוד אחד. À chaque instant, j'en mentionne encore un autre, encore un autre. כי אמונה שייכת לכל העולם, אפילו לגויים אפילו. Parce que la Emouna, elle appartient à tout le monde et même aux nations du monde entier.
אז מה נגיד, אמונה שייכת לך לברסלב? Alors quoi, on va dire que l'Emouna elle appartient qu'au Breslev? שזה אמרתי, זה שטויות. C'est pour ça que je dis que c'est des bêtises de penser comme זה ça. בלבולים. Ça vient embrouiller l'esprit simplement. אמונה, זה אמונה. La foi, c'est la foi, l'Emouna. זה 10 הדיברות. C'est les 10 commandements. הדיברה הראשונה, אנוכי השם אלוקיך. Le premier des 10 commandements, c'est je suis l'Éternel ton Dieu. זו הדיברה הראשונה, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. Le premier des 10 commandements qui nous dit qui t'est fait sortir d'Égypte. למה הוא לא אמר שברך, אנוכי השם אלוקיך, אשר פרדתי את העולם? Pourquoi est-ce que Dieu n'a pas dit je suis l'Éternel ton Dieu qui a créé le monde plutôt que de dire je suis l'Éternel ton Dieu qui t'est fait sortir d'Égypte? כי הוא רוצה שתדע מי אנוכי השם, שאני אוהב אותך. Parce qu'il veut que tu saches, c'est qui? Moi je suis l'Éternel ton Dieu, je suis l'Éternel ton Dieu qui t'aime. מה עשיתי בשבילכם? Qu'est-ce que j'ai fait pour toi? מה לא עשיתי בשבילכם במצרים? Qu'est-ce que j'ai pas passé pour vous sortir d'Égypte? מה זה דברים טוב? בקריעת ים סוף, Toutes ces choses incroyables que j'ai fait dans la mer Rouge, tous les miracles que j'ai fait pour vous. המן, La manne, הבן של מרים, le puits de Myriam qui vous accompagnait, שבעה כבוד. les lieux de כמה אני gloire. אוהב אתכם. Combien je vous aime, combien de miracles כמו j'ai fait pour שאני vous. אוהב אתכם. זה תזכור מי אני שאוהב אתכם. Je veux que tu saches que quand tu penses à moi, tu dois penser que c'est celui qui, moi je suis celui qui t'aime. וכמו שעשיתי לכם, גם עכשיו אני אעשה לכם. Et comme je vous ai fait à l'époque, à la sortie d'Égypte, même maintenant je vais continuer à vous le faire. הכל אני אעשה לכם. Je vais tout vous faire, je vais faire tout pour vous. אז זה אמונה, אז מה האמונה? 10 הדיברות שייך לברסלב. Alors c'est la Emouna, alors quoi, les 10 commandements ils appartiennent au Breslev. חומש, רק לברסלב. Alors le Chumash, le Pentateuch, il appartient qu'au Breslev. כל הדברים האלה, אין, תמיד אני צוחק מזה. Toutes ces choses-là, à chaque fois j'en rigole. יש דרך אחת. Il y a un seul chemin. נכון, אז אנחנו לומדים הרבה מאדוננו רבי נחמן מברסלב. C'est vrai qu'on apprend beaucoup de notre maître, Rabbi Nachman de Breslev. אבל אנחנו לומדים הרבה מכל הצדיקים, מרבי שמעון, מאדוננו, מורנו, רבנו, רבי שמעון בר יוחאי. On apprend de tous les tzadikim, de notre maître, Rabbi Shimon Bar Yochai, וכולי, כל הצדיקים. etc. Tous les tzadikim, sans exception. לכן, תנו חיוך. Alors c'est pourquoi souriez. סוריה. s'il vous plaît, סוריה. Alors voilà, donc maintenant, bon, on a déjà plus de précisions déjà sur le remerciement en soi. Maintenant, j'aimerais le Rav il a parlé il y a quelques temps de ce qu'on appelle la loi du Toda. Donc je vais la rappeler maintenant parce que suite à ça après, il y a plusieurs questions. Donc le Rav il parle d'une loi immuable, une loi comme le feu il brûle, comme l'eau ça mouille. Le Rav nous dit il y a la loi du Toda. Alors on va voir tout de suite qu'est-ce que ça représente, qu'est-ce que ça implique, comment la pratiquer et après toutes les questions qui peuvent s'en venir à ça. Rav medaber לאחרונה הרבה מהחוק התודה. והרב מדבר אפילו, זה חוק, כמו המים, מרטב, כמו האש, זה חוק, כאילו משהו... חוק, זה חוק. זה חוק. אז עכשיו הזדמנות, כאילו, קודם כל, שיבינו מה זה החוק הזה, איך הוא עובד. אין, כמו שיש חוקים, בורא עולם, מעניק את העולם, הרבה דברים שהם חוקים. Hachem, il dirige tout le monde avec beaucoup de lois immuables. כמו שאמרת, אתה שם מים על האש, זה לוטע. De la manière que tu mets maintenant de l'eau sur le feu, ça va bouillir. עכשיו מישהו יבוא לרב, כבוד הרב, תגיד לי מה, שמתי מים על האש, מה אתה אומר, זה ירתע או לא ירתע? Imaginez quelqu'un qui vient me voir maintenant, qui me dit « Rav, si maintenant j'ai mis de l'eau sur le feu, est-ce que ça va bouillir d'après vous ?» הרב התפלל עליו שלו. Le Rav a prié pour lui pour qu'il ait une guérison. כבוד הרב, מה אתה אומר? מה? לא התפללתי, שמעת ירתעו. מה אתה אומר? Rav, j'ai mis l'eau sur le feu pour que ça bouillonne, mais j'ai pas prié pour ça, pour qu'elle boue. Vous pensez que ça va bouillir quand même? נכון, צריכים להתפלל על כל דבר. C'est vrai qu'il faut prier sur tout. צריכים להגיד תודה על כל דבר. Il faut dire merci sur tout. אבל בורא העולם מנהיג את העולם עם חוקים. Mais Dieu, le créateur de l'univers, il gère son monde avec des lois. להפך, כשאדם רוצה שהשם בחיצוני את החוקים, זה בעיה. L'inverse, c'est vrai. Quand un homme, il veut qu'Hachem, il change, il transforme ces lois qu'il a mis en place, là, c'est un problème. בשבת הבנתי שכל כזה. À Shabbat, j'ai חדש, compris, שכל חדש. à Shabbat, j'ai compris un nouveau concept, nouveau. merci השם. Toda, Toda Hachem. רבי נחמן מברסלב, פעם הוא אמר מישהו שאל אותו אם בשבת מותר לאכול דברים שהם לא בריאים, מזיקים. Il y a une fois quelqu'un qui a demandé à Rabbi Nachman de Breslev si à Shabbat on a le droit de manger des aliments
qui ne sont pas bons pour la santé, qui peuvent endommager la santé. על נקס השבת. Pour faire kavod à Shabbat, pour enjoliver son Shabbat. לשתות, שתייה עם הרבה סוכר De boire des boissons avec beaucoup de sucre. דברים מזיקים. En bref, des choses qui font du mal au corps. אמר, גם בשבת אסור לאכול ולשתות דברים מזיקים. Rabbi Nachman Breslev, il lui a répondu, même à Shabbat, c'est interdit de manger et de boire des choses qui font du mal au corps. והשם זיכה אותי בשבת, בהתבודדות שלי, התפללתי על משהו, Et Hachem m'a permis, il m'a donné ce mérite ce Shabbat, dans mon השם doute, נתן לי שכל חדש. dans ma prière personnelle ce Shabbat, quand j'ai prié, Hachem m'a donné une nouvelle compréhension. למה אסור לאכול בשבת? לא רק בשבת אסור לאכול דברים מזיקים. רבי נחמן אמר לו, כל השבוע אסור, רק אתה שואל, אולי בשבת, בגלל שזה עונג שבת, אולי זה שבת מגינה, אז מותר, כמה שאתה שואל. בא רבי נחמן אמר לו, גם בשבת אסור. La personne est venue demander à Rabbi Nachman maintenant, elle est venue, elle lui dit, est-ce que Shabbat, כל c'est השבוע, interdit? כל השבוע אסור. C'est interdit toute la semaine de manger des choses qui font du mal, mais peut-être à Shabbat, pour le faire honneur au Shabbat, on a le droit. Même à Shabbat, on n'a pas le droit de faire ça. והשם נתן לי להבין, כי שאדם שותה ואוכל דברים מזיקים, Parce que Hachem m'a permis de comprendre, quand un homme il boit des choses et qu'il mange des choses qui sont mauvaises pour lui, הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא ישנה את הטבע, il veut qu'Hachem il change l'ordre de la nature des choses, שהוא יאכל דברים מזיקים ולא יזיק לו. qu'il mange des choses qui font du mal et que ça lui endommage en rien. מה שכל כך התפעלתי מהשכל שהשם אומר את זה. מה, אתה רוצה... J'étais hyper... מה, זה משיג. באמת הבת שלי הביאה לי כזה Ma fille elle m'a amené une sorte de glace à Shabbat, גלידה ככה, אבל זה מלא סוכר, מה une זה? glace remplie de אז sucre. אמרתי לה תודה וזה. Je lui ai dit merci. שהלכה, אמרתי לבן השני שיחזיר את זה אפילו. À mon autre fille, j'ai dit ramène ça au frigo, discrètement. J'ai dit merci à ma fille, mais j'ai dit ramène au frigo discrètement. וגם ודאי בסוף השבוע, אף פעם לא נוגעים בדברים שמזיקים. C'est sûr que même pendant la semaine, on ne touche pas à ces choses-là. מה, אתה רוצה שהשם du mal. ישנה את הטבע? Tu veux quoi, qu'Hachem il change maintenant les lois de la nature que lui il a mis en place שתישאר בריא? pour que toi tu restes en bonne santé? הוא אוכל רעל, הוא אומר לו, אני אוכל רעל, הוא אוכל רעל, הוא אומר שהוא אוכל רעל, ושהוא לא ימות. Alors lui il mange du poison, mais il dit moi je mange du poison, mais mon Dieu fait que je meurs pas. אתה אוכל רעל. Tu manges du poison. זה יזיק לך. אתה אומר אולי בשבת מותר? בא רבי נחמן אומר, לא. זה לא, אין. אסור לאכול דברים מזיקים. גם בשבת. Il est venu voir, tu vas voir Rabbi Nachman, tu demandes mais peut-être à Shabbat c'est permis peut-être. Rabbi Nachman dit non, même à Shabbat tu n'as pas le droit de te mettre comme ça en אז danger. תשאלה אותי, אבל צריכים להענק את השבת. Alors mais tu demandes mais faut kiffer à Shabbat, faut se faire plaisir à Shabbat. אמרתי לה, ברוך השם, יש דברים, כל הדברים הכי מענגים בגבריים, יש בלי סוכר, יש הכל יש היום. Toutes les choses, tous les plaisirs qui existent, ils existent aussi sans sucre, ils existent aussi de manière בלי קמח לבן. sans avoir de la farine blanche dedans. קבל אמר, מזיק יותר מסוכר. La farine blanche ça fait du mal encore plus que le sucre. אני לא בא ללמד עכשיו תזונה. Je viens pas vous apprendre maintenant la diététique, למרות שכתבתי ספר על זה. bien que j'ai écrit un livre sur ça. ספר השם רופאך. Hachem te guérit en français. שאנשים, הספר הזה הציל להם את החיים. Ce livre-là, il a sauvé de la vie à des centaines de personnes. אבל אני עכשיו, רק הזכרתי את הנקודה הזאת, דיברנו על טבע, אז מה אתה רוצה? יש, ברור העולם ברא טבע. Maintenant, on vient de parler des choses de la nature, ça m'a rappelé ça. Hachem il a créé une nature. הוא מעניק את העולם בטבע, Et il dirige ce monde avec cette nature, בחוקיות מסוימת. avec des lois particulières. נכון, כשצריך הוא משנה את החוקים. C'est vrai que quand il y a un besoin particulier, il va changer maintenant ces lois-là. הוא רוצה, הוא קורע את הים סוף. Si Hachem il veut, il ouvre la mer. הוא רוצה, הוא מוריד לחם מן השמיים. Si Hachem il veut, il fait tomber du pain du ciel. הוא רוצה, הופך מים לדם. Si Hachem il veut, il transforme l'eau en sang. כשהוא רוצה, הוא יכול, הטבע, הוא ברא אותו, הוא נתן לו חוקים. אבל זה בידיים שלו, כשהוא רוצה, הוא משנה אותם. Hachem il a créé la nature, il lui a mis des conditions et des lois, mais c'est entre les mains de Dieu. Et quand il veut, il les change, à chaque instant. לכן הצדיקים שיש להם אמונה שלמה, C'est pourquoi les justes, les tzadikim qui ont une foi parfaite, הם עושים ניסים מעל הטבע. ils font des miracles au-delà de la nature. בבא סאלי הקים אחד מכיסא גלגלים. Baba Saleh, il a fait lever un handicapé de sa chaise roulante. וכולי, אנחנו בעצמנו זכינו לראות Et nous-mêmes, de nos yeux, on a eu le mérite de voir des choses grâce à Dieu. הרבה ניסים. Plein beaucoup de miracles, חסדי השם. par la grâce du ciel. אז לכן, אז רק זה הזכרנו, זה דרך אגב, עכשיו אנחנו חוזרים לחוק שאתה יודע. Alors, on a dit ça maintenant au passage, on va revenir à la loi du remerciement.
כמו שאתם מבינים שיש חוקים גשמיים, Comme vous comprenez qu'il y a des lois matérielles dans la matière, גם יש חוקים il y רוחניים. a aussi des lois au niveau spirituel. שאדם יש לו אמונה, Quand un homme il a la foi, שמה שהשם ברוך עושה איתו זה לטובה, que ce qu'Hachem il fait avec lui, c'est pour son bien, הוא מאמין, הוא אומר, אבא, הרי אתה אבא שלי. il a la foi, il dit, voici que tu es mon père, tu es mon papa. אתה הרי אוהב אותי. C'est sûr que tu m'aimes. למרות שאתה אוהב אותי, הנה לא נתת לנו זיווג למשל. Bien que tu m'aimes, tu m'as pas donné par exemple encore mon mari ou ma femme. ודאי זה לטובתי. Mais c'est sûr que c'est pour mon bien. יש לך צער מזה שאין לו זיווג. Toi, Hachem, tu souffres que je ne suis pas encore marié. בכל אופן, למרות שיש לך צער, מצטער, ועדיין אתה לא נותן לו זיווג. Et bien que tu souffres de ma אתה situation, מוכן להצטער. tu me donnes pas encore ma moitié, tu es prêt à souffrir pour ça. בשביל שהבן אדם יגיע לתכלית שלו. Tu es prêt à souffrir pour qu'un homme il arrive à son but. דבר ראשון שיגיע לאמונה. La première des choses, c'est d'arriver à la foi. מה שהמלך עושה, מה שבורא העולם עושה, זה לטובה. Ce que le roi il fait, ce qu'Hachem il fait, c'est pour le bien. לכן, אז הרי אתה רוצה שיהיה לו זיווג. Voici que Hachem, tu veux que cette personne elle ait son zivug. בכל אופן, אתה רוצה ואתה לא נותן לו. Mais quoi qu'il en soit, tu veux, mais tu lui donnes pas. כי אתה יודע שהוא חייב, קודם הוא חייב להאמין, קודם כל להגיע לאמונה. Parce que tu sais que avant tout, il est obligé d'arriver à ce qu'on appelle la émouna, la foi. C'est la première des choses. להגיד תודה. Et de dire merci. לכן, כשאדם הוא עושה את הרבע שעה תודה, C'est pourquoi quand un homme il fait maintenant ces 15 minutes de remerciement, זה לא שהוא אומר, תודה שאין לו זיווג, c'est pas תודה qu'il dit שאין merci זיווג. bêtement comme ça que j'ai pas de, אלא je suis pas marié. הוא מדבר עם השם. Il parle avec Hachem, c'est un dialogue. אבא, הרי אתה אוהב אותי. Papa, voici que je sais que tu m'aimes. בכל אופן, יש לי, נגיד מישהו חולה, בכל אופן, Du prêtre quelqu'un qui est malade, il dit אדם אומר לעצמו שהוא חולה. אתה הרי אוהב אותי. tu dis à Hachem, mais je sais que tu m'aimes malgré tout. ודאי לטובתי. Et c'est sûr que c'est pour mon bien. הרי יצא לך בזה שאני חולה. Et je sais que tu souffres que je sois malade. אז בטח זה טובתי. Et c'est sûr alors que c'est pour mon bien. תודה, הרי יצא לך. Je sais que ça te souffre, ça te fait souffrir, merci Hachem. הרי אתה רוצה שאני אהיה בריא. Tu veux que je sois en bonne santé. בכל אופן, אתה עדיין עושה אותי חולי. Mais malgré tout, tu me laisses malade. כי אתה יודע שזה טובתי. Parce que tu sais que c'est pour mon bien. לכן אני אומר לך תודה מכל הלב. Alors c'est pourquoi je te dis merci de tout mon cœur. אתה אוהב אותי, אני גם אוהב אותך. Tu m'aimes et moi aussi je t'aime Hachem. אני אוהב אותך. Je t'aime. שאתה ממש עושה לי בדל, כל כך מוכן להצטער, הכל בשביל שאני... Tu es tellement prêt à souffrir, tout ça pour que moi j'arrive à mon but, j'arrive à avoir le bien. אתה מדבר עם השם רבע שעה. Un homme il parle avec Hachem, il dialogue avec Hachem un quart d'heure. Il le remercie. תודה לך השם, Il le תודה. remercie, maître du monde. כל אחד מה זה, ההוא אין לו ילדים, תודה אין לו ילדים. Celui qui n'a pas d'enfant, merci que j'ai pas d'enfant. כל אחד. Chacun. הנה בשבת סיפר לי, הבן שלי, Mon fils il m'a raconté à Shabbat, מישהי שלא היה לה ילדים, une certaine personne, une femme qui n'avait pas d'enfant. איזה הרופאים אמרו לה, אבל. Les médecins ils m'ont dit dommage, c'est perte de temps, ça. אמרו לה, מה, נעשה ניסיון אחרון. Il a dit bon, on va faire un dernier essai, dernière tentative. הלכה ועשתה תעודות, ברוך השם נולדה עכשיו בת. Elle est partie, elle a été faire des remerciements et Baruch Hashem, maintenant il lui est né une petite fille. אין. כל הזמן שומע עוד סיפורים, À chaque fois j'entends encore d'autres histoires et d'autres histoires. רק תודות, Que les remerciements, רק אמונה. que la foi. אז אומרים רבע שעה תודות, Donc on dit un quart d'heure de remerciements. אחר כך אומרים 8 פעמים מזמור בתהילים, בתהילים יש פרק קוף. Alors après on dit 8 fois d'affilée le psaume 100 dans les Tehillim, פרק קוף. le chapitre 100, אין סוף. 100 זה 100. סוף. בדיוק, מזמור לתודה, כן. C'est le chant, le Tehillim de remerciement. 8 פעמים, למשל אדם, הוא כואב לו משהו, אני אומר לך 8 פעמים מזמור לתודה על זה שכואב לי. Par exemple, quelqu'un il a une douleur quelque part, il dit voilà, je vais te dire אדם ce Tehillim là 8 fois que ça me fait que j'ai cette souffrance. אין לו זיווג, אני אומר לך, מזמור לתודה, אחרי שהוא אמר תודה רבה שעשת. Quelqu'un qui n'est pas marié maintenant, après qu'il ait fait son quart de remerciement, il fait 8 fois le Tehillim 100, justement sur le fait qu'il n'est pas encore marié. זה החוק. C'est ça la loi du remerciement. למה זה חוק? Pourquoi c'est une loi? כי אין, גם הגמרא אומרת שזה חוק.
Le Talmud déjà nous dit que c'est une loi immuable. ורבי נתן אמר, בוודאי יתבטלו כל הצרות. Et Rabbi Nathan, il a rajouté que c'est sûr que ça annuleront toutes les souffrances. C'est sûr, c'est obligé. זה חוק. C'est une loi, c'est pas... אם זה לא היה חוק, היה אומר, בעזרת השם, בדרך כלל, זה עוזר, בעזרת השם, השם יעזור לך. Si c'était pas une loi, il aurait dit peut-être, il aurait dit un autre langage, avec l'aide du ciel, que les Ratachem que ça marche, il aurait eu un autre langage. Là, il dit c'est sûr. זה ודאי. Il a tranché, c'est C'est comme ça. fort. Ça peut pas être autrement. C'est une loi. מאיך שיעשה. Alors maintenant, une question qu'on peut se poser, naturelle, d'accord, pour quelqu'un qui n'est pas initié encore au remerciement, qui découvre ça avec le Rav, qui dit, mais attendez, c'est quand même bizarre. Dans le judaïsme, c'est pas notre style de tendre l'autre joue. Il y a même une autre question qui est sous-jacente à ça, c'est qu'il y a même certaines personnes qui vont dire, mais moi j'ai peur de remercier, et qu'Hachem me dise, bah, très bien, puisque tu es content de ta situation, bah, tu vas rester dedans. יש שאלה ככה ביהדות, קודם כל מי שככה מבחוץ יכול לחשוב, זה לא הדרך של היהדות לתת את ה... זה כאילו קיבלתי מכה, תודה, תנו להיות. וגם עוד דבר... תלך ש... כן. טוב, תיקח את הלך. קודם כל זה לא... נו, תמיד הלך. אז קודם כל, זו שאלה מתבקשת, בן אדם שלא מכיר, רואה זה, פעם ראשונה, ביהדות שאני שומע את זה, ועוד דבר, יש אנשים שיכולים להגיד, אני מפחד להגיד תודה, כשהשם יגיד, אתה אומר תודה, אתה אוהב את זה, אני אתן לך טונות עכשיו שיסתובב. הסברת להם את השאלות? כן, כן. שתי שאלות. כן. באחד השידורים שלי, Dans une de mes émissions de radio, עלתה אישה לשאול שאלה. il y a une femme qui a posé une question. אמרת, תשמע, כבוד הרב, אני מבקש ממך סליחה. Elle m'a dit, cher Rav, je vous demande pardon, אני חילונית, je suis laïque, non pratiquante, ואני לא מבינה מה שאתה אומר, צריכים להגיד תודה על האיסורים. et moi j'arrive pas à comprendre comment vous pouvez dire qu'il faut remercier pour les souffrances. להגיד תודה על הצרות. Comment dire merci pour ce qui me fait souffrir? לא מבינה את זה, מה זה? אומרים תודה על דברים הטובים. On dit merci pour des bonnes choses, pas pour des choses... אז אמרתי לה, גם אני חילוני. Le Rav, il a dit... Alors moi je lui ai dit, moi aussi je suis laïque. Moi aussi je suis comme toi. אמרתי לה, אני לא נפגע, ואת יכולה לשאול את השאלות. T'inquiète pas, je lui ai dit, t'inquiète pas, je suis pas blessé par ta question. Allez, Tu peux poser des questions. אני שואל אותך, אבא, Moi je te pose une question, un papa. יש אבא שממש לא רוצה שהבן שלו יתחתן, לא רוצה. Est-ce que ça existe un papa qui vraiment il veut pas que son fils se marie? יש אבא שהוא לא ממש מתפלל, אבא או אמא, זה לא משנה. Un père ou une mère, peu importe, là c'est pour אני l'exemple. אומר אבא, זה... Je dis papa parce que c'est plus proche, mais un père ou une mère maintenant. זה אותו דבר, יש אמא שהיא לא בוכה יום בלילה שהבת שלה תתחתן. Il n'y a pas une maman qui pleure pas nuit et jour pour que sa fille se marie. עכשיו תחשוב, בוא נשאל שאלה. Venez, on pose une question maintenant. אם האבא או האמא הזאתי, שהם רוצים שהבת שלהם תתחתן, Si maintenant ce papa et cette maman-là, ils veulent que leur fille se marie, יכולים לחתן אותה. ils pourraient, ils peuvent la marier. לא מובן. אתם בוכים... לא מובן, יש פה משהו לא... Ah, c'est pas logique. Vous pouvez la marier, votre fille, et vous pleurez qu'elle se marie pas. ויכולים לחתן אותה. Et vous pouvez la marier en plus. ולא מחתן אותה. Et vous le faites pas. Bah, C'est pas logique. שלום, שלום. Dieu présent. אבא שלנו הגדול, Notre papa, nous, notre grand-papa, nous tous. יש לו צער מזה שאין לך זיווג, Notre papa, nous tous, il souffre que t'es pas encore marié. או שיש לך איסורים, Ou que t'as des souffrances. או שיש לך צרות, Ou que t'as des difficultés. וכולי וכולי. Etc., etc. Hachem, il en souffre de ça. והוא יכול, Et il peut, a priori, t'aider. הכל בידיים שלו. Puisque tout est entre ses mains. אז למה הוא לא עושה? Alors pourquoi il ne le fait pas? אז הוא אומר, אני לא מבין, אבל אני מאמין. Alors là, maintenant, c'est le moment de dire, je ne comprends pas pourquoi Hachem il me fait ça, mais j'ai la foi. אני מאמין שהכל לטובה. J'ai la foi que tout est pour le bien. כי אבא אוהב אותי. Parce que mon père, il m'aime. הוא רוצה שיהיה רק טוב יוצא. Et il veut forcément qu'il m'arrive que du bien. הוא יכול לעשות את זה. Et il peut le faire. הוא לא עושה. Mais il ne le fait pas. אז אני לא מבין, Alors je comprends pas pourquoi il אבל ne le אני fait pas. מאמין שהכל לטובה. Mais moi, j'ai la foi que tout ce qu'il fait, c'est pour mon bien. לכן אני אומר לו, אומנם אני מאמין שזה טוב, לכן אני אומר לך תודה.
C'est pourquoi moi j'ai la foi que c'est pour le bien. Et c'est pour ça que je te dis merci. Parce que j'ai la foi que c'est pour כי le אני bien. מאמין שזה לטובה. Parce que j'ai la foi que c'est pour le bien. ברגע שאדם מאמין, Dès l'instant où un homme il a la foi, la émouna, טוב, הוא פתר את הבעיה. il règle son problème. כי האמונה Parce que la émouna, זה הקשר עם הבורא. c'est le lien avec le Créateur. כי הבורא רוצה לתת לך זיווג. Parce que Hachem, il veut te donner ton mariage, ta femme, ton enfant de mari. הוא רוצה לתת לך ילדים, Il veut te donner des enfants, רפואה, la guérison, פרנסה, la, santé, la subsistance. שלא יהיה לך שום צרות. Il veut que tu aies aucune souffrance dans ta vie. אבל הוא לא יכול לתת לך. Mais il ne peut pas te le donner. למה? Pourquoi? לא בגלל שהוא לא יכול לתת לך. Pas parce qu'il n'a pas le pouvoir de te le donner. אתה לא מחובר, הוא רוצה לתת לך, אתה לא, כמו שעכשיו אני רוצה לתת לך, אתה לא בא לקבל ממני. Parce que maintenant, Hachem, t'es pas attaché à lui. Comme si maintenant tu viens me demander quelque chose. Moi, je veux te donner, mais tu viens pas me voir pour le donner. אז מה זה נקרא שאתה בא לקבל? Alors, qu'est-ce que ça veut dire que tu viens recevoir? האמונה. C'est la émouna. אדם אומר, אבל אני מאמין. Un homme va me dire, mais quelqu'un va me dire, moi j'ai la foi, moi j'y crois, j'ai la émouna. מאמין, זה מאמין שזה לטובה. Dire que t'es ma'amine, que t'as la foi, c'est que c'est pour le bien. אם אתה אומר, אני מאמין שיש בורא לעולם, אבל תראה, הוא לא, חב שלום, אני לא אומר את זה לבורא. Si tu dis maintenant, moi j'ai la foi, que tout est pour le bien, mais Dieu préserve, je dis pas ça sur le Créateur. אבל הבורא הוא לא בסדר. Mais Dieu préserve, אני le לא אומר את זה, Créateur, הבורא יודע שאני לא מדבר עליו. le Créateur aussi que je parle pas sur lui. אומרים, Je dis juste ça pour l'exemple. Quelqu'un qui dit, maintenant moi j'ai la foi qui est pour le bien, mais le Créateur il se comporte mal avec moi. תראה, הוא לא נותן זיווג, Regarde, il me donne pas mon הוא mari, ma עושה femme, חולה, il m'a mis en c'est ça, malade, non. il me fait des souffrances. אז מה, זה לא בסדר. Alors il se comporte pas bien avec moi, c'est pas normal ce qui m'arrive, c'est pas normal ce qu'il fait avec moi. אז הוא לא מאמין בבורא. Alors celui qui est comme ça, il ne croit pas en Dieu. כי הבורא האמיתי Parce que le Créateur véritable de cette terre, הוא רק טוב. il est que bonté. הוא עושה הכל לטובה. Et il fait tout pour le bien. אתה לא מבין, Tu comprends pas, ואתה צריך להאמין. mais tu dois avoir la foi. אם אתה אומר שהבורא עושה דברים רעים, Si tu dis que le Créateur il fait des choses négatives et mauvaises, אז אתה לא מאמין בבורא האמיתי. alors tu ne crois pas au véritable Dieu. אתה מאמין בבורא שלך. Tu crois au Dieu que tu t'es créé à toi-même. אתה באת את הבורא הזה. C'est toi qui l'as créé ce Dieu-là. אז אין לך אמונה. Alors t'as pas la foi. לכן אתה לא יכול לקבל כלום. Alors tu peux rien recevoir. כי האמונה זה התחברות עם הרפואה של העולם. Parce que la Emouna, c'est l'union avec la guérison du monde entier. האמונה זה ההתחברות עם הפרנסה של העולם. La Emouna, c'est avoir la foi, c'est l'union, le lien avec toute la parnassa du monde entier. T'es relié à ça. התחברות עם השמחה של העולם. La Emouna, c'est que t'es relié à toute la joie du monde entier. האמונה זה ההתחברות עם השטחן של העולם. Avoir la Emouna, c'est que t'es relié avec celui le plus grand marieur du monde entier. האמונה, התחברות עם מי שנותן. מי שנותן ילדים בעולם. Avoir la Emouna, c'est que tu es relié avec celui qui donne des enfants sur cette terre. אמונה זה להגיד תודה. Mais avoir la Emouna, c'est dire merci. כי אני מאמין שזה לטובה. Parce que j'ai la foi que c'est pour le bien. אז אם זה לטובה, תגיד תודה. Alors si c'est pour le bien, dis merci. אתה לא מבין? Ah, tu comprends pas pourquoi c'est גם bien? אני לא מבין. Moi aussi, je comprends pas pourquoi c'est אבל אני bien. מאמין. Mais j'ai la foi. Ça m'empêche pas d'avoir la foi. רק מי שאומר תודה הוא מאמין בשם. C'est uniquement celui qui dit merci qui a foi véritablement en Dieu. אם הוא לא אומר תודה, הוא לא מאמין בשם. S'il dit pas merci, il croit pas vraiment en Dieu. הוא לא מאמין בשם. Il y croit pas en Hachem. הוא מאמין בבורא שהוא ברא אותו. Il croit au Dieu que lui-même il s'est créé à lui-même. אז זה הסברתי לאותה אישה. Ça c'est ce que j'ai expliqué à cette femme. מה זה מסביר גם לכם? Et je vous l'explique aussi à vous aussi. שלמה אומר תודה על הרע? Pourquoi est-ce qu'on dit merci alors pour le négatif? כי זה האמונה. Parce que c'est ça la Emouna, ça veut dire ça. זה האמונה. עכשיו, מה ששאלת, ממילא התשובה הראשונה היא רק תשובה לשנייה. מה, אני אגיד תודה? אז אתה אומר תודה, אתה אוהב את זה, אני אתן לך. À la deuxième question qu'on a posée, alors quoi, je vais dire, ceux qui disent mais j'ai peur de dire merci, et qu'Hachem va mettre encore plus de coups. ממש, לא נעים לעשות ככה למישהו. Vraiment, c'est pas joli de faire comme ça à quelqu'un. אתה חושב שאבא, Tu penses que ton père, רוצה שיהיה לך רע. tu penses que ton père, il veut que tu sois mal. בגלל שאתה מאמין בו ואומר לו תודה, אתה אומר תודה,
יאללה, אני אתן לך. C'est parce que tu crois en lui, que tu lui dis merci. Alors il va dire, ah tiens, je vais maintenant te mettre des coups et encore des coups. לחשוב על הבורא, דברים כאלה, De penser des choses comme ça sur le Créateur, מזעזע אותי. ça me fait trembler. Ça me fait trembler rien que d'y penser. לחשוב על הבורא. Comment tu peux penser ça du Créateur? כמו תגיד לאבא שלך, טוב, אבא, תודה על זה שנתת לי סטירה, כי אני יודע שזה טובתי, בשביל שאני אתעורר. Parce que tu dis à ton père merci que tu m'as mis une claque, parce que tu veux que je me réveille, que je m'améliore. אז אבא שמח. Alors ton père il est content de voir que tu comprends le לא, message. ויגיד לו, אז מה אתה עושה? אני אתן לך... Ah, t'as dit merci, je vais t'en mettre encore alors. C'est fou. זה לא על הקדוש ברוך הוא אומרים, On dit pas ça de Shalom sur Hachem, je préserve. זה אבא משוגע. C'est sur un papa fou qu'on parle là. C'est un papa fou qui ferait ça. אבא רוצה רק טוב שיהיה לך. Ton papa il veut que t'aies que du bon dans ta vie. הקדוש ברוך הוא רוצה רק שתאמין בו. Le Créateur il veut juste que tu crois en lui. כשאתה אומר תודה, אתה מאמין בו. Quand tu lui dis merci, tu as foi en lui. בגלל שאתה מאמין בו, אתה מאמין בי? עכשיו אני אטיל לך מקל, אני אתן לך. Parce que maintenant tu vas avoir foi en Dieu. Alors il va sortir le bâton et il va te mettre la tannée, c'est ça. בגלל שאתה מאמין בי. Parce que tu crois en moi maintenant, alors je vais te mettre la tannée. נו באמת. Non, franchement, sérieusement. טוב. אז עוד משהו. מרסי השם. תודה. אז עוד משהו. Quelqu'un maintenant peut venir dire, ok c'est bien beau tout ça, mais moi je vous dis la vérité, j'ai pas envie de dire merci si c'est pas sincère. Je le ressens pas, non, moi je suis pas, je veux d'être honnête. אז עוד סוג של שאלות, ואני יכול להגיד, לא, אני לא מרגיש את זה, זה לא אמיתי, אני לא רוצה להגיד תודה, זה לא אמיתי, זה לא... יפה, זו שאלה טובה ומחשובה מאוד. Ça c'est une très bonne question importante. שאדם אומר, אני לא מרגיש. Quelqu'un dit, moi je ressens pas ça dans mon cœur. יפה. Très bien. עם השכל אתה כן מבין? Avec ton intellect, est-ce que tu comprends? אתה מבין שאבא שלך אוהב אותך? Est-ce que tu comprends que ton père, il t'aime? אתה מבין שהבורא אוהב אותך? Tu comprends que le Créateur, il t'aime? והוא יכול, שהוא יש לו צער מזה שלך צער. Et il souffre de ta souffrance. והוא רוצה שיהיה לך ישועה. Et il veut que tu aies une délivrance. וישמח שיהיה לך ישועה. Et il se réjouira que tu auras une délivrance. והוא יכול ברגע אחד להגיד לך, לתת לך כל מה שאתה צריך. Et en un instant, il peut te donner tout ce que tu nécessites. והוא לא נותן לך. Et il te le donne pas, c'est vrai. אז אתה מבין בשכל שזה טובה. Tu comprends avec ton intellect que c'est pour le bien. עכשיו אתה מתחיל להתפלל, שתרגיש שזה בלב. Alors maintenant, tu commences à prier pour demander à ressentir ça dans ton cœur. Ce bon-là. אבא שבשמיים. אני מאמין שוודאי הכל לטובה. Maître du monde, je sais que tout est pour le bien. תחם עליי, תן לי להאמין בזה, ממש אמונה שלמה. Maître du monde, aide-moi à avoir une foi parfaite en cela. שאני ארגיש את זה בלב. Que je ressente ça dans mon cœur, pas seulement dans mon esprit. שאני אשמח ממש. Que je me réjouisse véritablement de ma situation. בייסורים האלה. Dans ces souffrances-là. ואני אגיד לך תודה מכל הלב. Et que je te dise merci de tout mon cœur. ואני אומר לך, הקדוש ברוך הוא. Et je te dis, Maître du monde. ששום דבר לא שווה לי. Qu'il n'y a rien pour moi qui a de valeur אם אין לי את האמונה הזאת. si j'ai pas cette foi-là. אני חי בחוסר אמונה. Parce que sinon je vis avec un manque de foi. כמו שהסברתי קודם. Comme j'ai expliqué avant. אין שלושה אמונות. Il n'y a pas 3 formes de foi sur גם לא cette שתי terre. אמונות. Ni 2 formes de émouna רק sur cette terre. אמונה שאחת. Il y a une seule émouna véritable sur cette terre. שכל מה שקורה איתך זה הכל לטובתך. Que tout ce qui t'arrive à toi, c'est pour ton bien. ואתה חייב להגיע לאמונה הזאת. Et tu es obligé d'arriver à cette émouna-là. ועל זה אתה צריך להתפלל יום ולילה. Et sur ça, tu dois prier nuit et jour. בוא שלום תחם עליי. Maître du monde, et pitié de moi. לפני שאני רוצה זיווג, לפני שאני רוצה שיהיה לו ילדים, Avant même de vouloir me לפני שאני marier, רוצה כל דבר, avant même de vouloir des enfants, toute autre קודם chose. כל אני רוצה אמונה. Avant toute chose, Maître du monde, je veux avoir la émouna. רוצה אמונה. Je veux la émouna. אמונה שאני אחיה אותה. Je veux la vivre. שאני ארגיש אותה בלב. Je veux la ressentir dans mon cœur. שאני אשמח במה שאתה עושה איתי. Je veux me réjouir de tout ce que tu fais pour שאני moi. אגיד לך תודה מכל הלב. Que je te dise merci de tout mon cœur. זה מה שאני רוצה. C'est ça que je veux profondément. לפני כל דבר שבעולם הזה. Avant toute chose, avant tout ce qui peut exister sur cette terre. זה להאמין. אם אני חי בלי אמונה, Si je vis sans émouna, אז מה שהיה כל החיים האלה? à quoi elle me sert toute cette vie? כל זה אמונה קודם כל. Avant toute chose, je veux la émouna. לכן זה בגלל שאנשים חושבים, אני מאמין. Les gens, ils pensent, moi j'ai la foi, je suis croyant. למעשה אין להם אמונה. Mais concrètement, ils n'ont aucune הם לא émouna. מאמינים בבורא האמיתי. Ils ne croient pas au véritable créateur de הם l'univers. מאמינים בבורא שהם בראו אותו. Ils croient en un Dieu que eux, ils se sont créés à eux-mêmes. לכן, הוא אומר, אז לכן הוא יכול, בסדר. אם היה מבין שאין לך אמונה, Si tu comprenais que tu n'as pas la foi, tu ne l'as pas cette émouna,
אז אתה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא כל הזמן שאני לא בשמחה בייסורים, אז אין לי אמונה. Tu dois dire à Dieu, mon Dieu, tant que j'ai pas la joie des épreuves qui m'arrivent, ça montre que je n'ai pas la תן émouna. לי את האמונה האמיתית. Donne-moi la foi véritable. אני יודע שאתה אוהב אותי, Je sais que tu m'aimes ואתה רוצה שאני בריא, et je sais que tu veux que je sois en bonne santé. ואתה רוצה שיהיה לי זיווג, Tu veux que je me marie. ויהיה לי ילדים, Tu veux que j'ai des enfants. ויהיה לי עשירות אפילו. Et tu veux même que je sois riche. אתה רוצה רק טוב שיהיה לי. Tu veux rien qui m'arrive le meilleur qui puisse arriver sur terre, que le bien. לכן כשאדם יש לו אמונה, יש לו רפואת הנפש. C'est pourquoi quand un homme il a la foi, il a la guérison de son esprit, de son âme. אנשים חיים בפחדים, אולי לא ככה, אולי לא ככה. Les gens, les pauvres, vivent avec des peurs. Peut-être tu vas m'arriver comme ci, peut-être tu vas m'arriver ça. מה חסר להם? Qu'est-ce qu'il leur manque à ces חסר gens-là? להם אמונה. Il leur manque la foi, la émouna. הם יבינו את השכל הזה. S'ils comprenaient ce concept qu'on est en train de ואז parler maintenant, cet יתפללו כל intellect, יום חצי שעה. et sur ça, ils doivent prier chaque jour une demi-heure. תן לי אמונה. Donne-moi une émouna. לא עושה כלום בעולם הזה, אני רוצה להאמין בך. Je veux rien recevoir sur cette terre, je veux croire en toi. אדם בא להתפלל על פרנסה, Un homme, il vient prier sur la parnassa. קודם כל להאמין בשם. Avant toute chose, il faut prier pour avoir foi en Dieu. קודם כל, אני מאמין בך שאתה אוהב אותי. Avant toute chose, moi je crois, j'ai la foi que tu m'aimes. אתה עושה איתי את הכי טוב בעולם. Et tu fais avec moi ce qu'il y a de meilleur pour moi sur cette terre. וכל מודה לך על כל הפרנסה שנתת לי עד היום. Et je te remercie pour toute la parnassa que tu m'as donnée jusqu'à aujourd'hui. ועכשיו אין לו פרנסה, עוד תודה, ודאי לזה טובתי. Et si maintenant il n'a pas de parnassa, il va dire, c'est sûr que c'est pour mon bien. אין, אני רוצה להאמין בך. Moi, pas, je veux croire en toi, je veux avoir foi en toi, Hachem. קודם כל, מה זה אמונה לדעת? השם רוצה שיהיה לי פרנסה. C'est quoi avoir la émouna? C'est que Hachem, il veut que j'ai la parnassa, il veut que j'ai mon moyen de subsistance. לפני שאני הולך להתפלל על פרנסה, קודם כל צריך להאמין שהשם רוצה שיהיה לי פרנסה. Avant que je me mette à prier pour la parnassa, je dois avant toute chose avoir la foi qui veut me la donner, cette parnassa. לפני שאני הולך להתפלל על רפואה, אני צריך להאמין שהשם רוצה שאני בריא. Avant de prier pour la guérison, il faut déjà avoir je dois prier pour avoir la foi qui veut que je guérisse. קודם כל אומר תודה. Alors avant toute chose, je dis merci. אחר כך, אם רוצים להתפלל, רק אחרי שאומרים תודה. Si après on veut prier, c'est uniquement après qu'on est remercié. אחרי שאומרים תודה, רבע שעה, לפחות רבע שעה, ואומרים 8 פעמים מזמור תודה. On dit au moins, on a remercié au moins 15 minutes, on a dit 1000 fois le Tehillim 100. אז עוד דבר שדומה, אבל זה משהו כאילו שהרבה... כן, כן, כן. בן אדם אומר, אני שמעתי הכל. באמת, אני לפי השכל, אבל האמת, אני כל כך כואב לי המצב שלי. כל כך אני במצב מרור. אני לא יכול. Les gens qui vont dire maintenant, pour moi, tout ce que vous dites, c'est bien beau, mais je souffre trop et c'est impossible. C'est au-delà de mes... אני אפילו לא יכול לחשוב על זה. אני שומע אתכם, אבל זה מעבר ליכולת שלי. אני כל כך במצב, זה... אז מה להגיד לאנשים האלו שממש שאלה חשובה מאוד. C'est une question très importante. אז עוד דבר שדומה, אבל זה משהו כאילו שהרבה... כן, כן, כן. בן אדם אומר, אני שמעתי הכל. באמת, אני לפי השכל, אבל האמת, אני כל כך כואב לי המצב שלי. כל כך אני במצב מרור. אני לא יכול. Les gens qui vont dire maintenant, pour moi, tout ce que vous dites, c'est bien beau, mais je souffre trop et c'est impossible. C'est au-delà de mes... אני אפילו לא יכול לחשוב על זה. אני שומע אתכם, אבל זה מעבר ליכולת שלי. אני כל כך במצב, זה... אז מה להגיד לאנשים האלו שממש שאלה חשובה מאוד. C'est une question très importante. אז אדם הוא נמצא, באמת יש לו ייסורים, לא משנה מה הייסורים שיש לו. Quelqu'un maintenant, il a des souffrances, peu importe quel type de souffrance il a. יש לו ייסורים, זה בכלל כל כך, Il a des souffrances qui שאין לו le כוח perturbent, בכלל לחשוב על כלום. qu'il n'a plus la force de réfléchir à rien tellement sa souffrance, elle le met dans un tourbillon. בסדר. אז מה, יש לו שני אפשרויות. Il a que deux possibilités. או שיגיד, ואתן לו, הוא צודק, בסדר? אני אומר, בסדר, אני מסכים איתו. Il a raison, moi je suis d'accord avec lui. בסדר, הוא צודק. Il a raison. יש לו ייסורים, מסכן. Il a des grandes souffrances, le pauvre. יש לו כאבים עכשיו. Il a des douleurs לא maintenant. יכול לחשוב על כלום. Il peut plus réfléchir à rien. בסדר, אז הוא צודק. Alors il a raison. הוא צודק ויישאר ככה עם הייסורים. Il a raison, il va rester avec son problème. אין בעיות. זה עכשיו, זה לא עכשיו. זה לא עכשיו. הקדוש ברוך הוא לא מפחד מאף אחד. Hachem, il a peur de personne. בסדר, אני... Ok, tu as raison.
פעמים היה לי גם אני כאבים, שבזמן הכאבים אין כוח לכלום. Moi aussi, ça m'arrivait d'avoir des telles douleurs que pendant le moment des douleurs, j'ai plus la force de rien. בגלל שאני כל כך חזק באמונה, Mais parce que je suis tellement fort dans ma foi, dans ma émouna, אז אני אומר תודה ככה. je dis merci comme ça, תודה les dents ותודה. serrées, merci. תמיד רואים איך שזה עוזר. Et toujours, on voit comment ça aide. תמיד רואים את זה. On voit toujours comment ça איך aide. פתאום הכל הולך. Comment tout d'un coup s'en va. השתבח שמונת. Dieu soit loué אבל soit קודם Hachem. כל, עכשיו אנחנו אומרים עוד פעם, צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא לא מפחד מאף אחד. Avant toute chose, il faut être clair. Hachem, il a peur de personne. זאת אומרת, אתה חושב שאתה מפחיד אותו? Tu penses que tu le fais peur, Hachem, quand tu dis j'en peux plus, אתה לא תאמין בו? que tu dis je vais plus croire en lui. הקדוש ברוך הוא לא מפחד. Hachem, il a pas peur que tu crois pas en ישאיר lui. אותך עד שתחליט להאמין בו. Il va te laisser comme ça jusqu'à ce que tu décides de croire en lui. השם לא מחליף לאף אחד. Hachem, il change rien à personne, il fait pas des modifications comme ça. שום דבר, אין. יש אמונה בעולם. Il y a une seule foi sur cette terre authentique. יש לך אמונה, אתה מחובר עם האבא שלך, עם הבורא. Tu as cette émouna-là, alors tu es rattaché à ton père, au Créateur. אין לך אמונה, אתה לא מחובר. Tu n'as pas cette émouna-là, alors tu n'es pas rattaché, tu n'es pas connecté. כמו שאדם עכשיו לא מתחבר להשוואה, הוא אומר, לא, למה אין לי? Comme quelqu'un maintenant, il a un appareil avec une prise, il l'a pas mis dans le mur, il dit je comprends pas, ça s'allume pas. Mets-la dans le mur, branche la prise. תתחבר. Connecte-toi, mais branche ta prise. חשמל וזה. אז צריכים להתחבר. Il faut se connecter. החיבור זה האמונה. Et la connexion, c'est la émouna. באמונה שהכל טוב. La émouna, que tout est pour le bien. עכשיו באמת, עוד פעם אני חוזר. יש מצבים שאדם יש לו כאבים. Maintenant, je reprends. C'est vrai qu'il y a des moments où la personne a des vraies souffrances. בסדר, אני מסכים איתו. Et je suis d'accord avec cette כמו personne-là. שאמרתי לך, אני גם עברתי דברים כאלה. Moi aussi, je suis passé par des moments comme ça, où les douleurs sont tellement fortes qu'on peut presque rien faire. כאבים נוראים. Des douleurs insurmontables. אבל יש לי איזה כתובת אחרת. Mais est-ce que j'ai pour autant une autre adresse vers qui me tourner? לכן אני באותו זמן אני מבקש מהשם, תן לי אמונה, Alors à ce moment, je demande à Hachem, mon Dieu, donne-moi la foi. תן לי אמונה שכואב לך שכואב לי. Donne-moi la foi que ça te fait souffrir de me voir souffrir comme je souffre. תן לי להגיד לך תודה בכל הלב. Aide-moi, donne-moi la force de te remercier de tout mon cœur. עם הכאבים, תודה. Avec ces souffrances, je dis עם merci. הכאבים, Avec les ממש souffrances, merci. כאבים. תודה, אפילו Merci, même si... השלבח, הוא יודע שעכשיו מה שאתה עושה זה מה שאתה יכול לעשות. Même si tu le fais de manière un peu... Hachem, il sait qu'à ce moment-là, ce que tu fais, c'est ce que tu peux faire. והוא יעזור לך עכשיו. Et il t'aidera maintenant dans ta situation. שתהיה משוחרר מהכאבים, Il va te libérer de toutes ces אז souffrances. תתחזק באמונה. Dès que les souffrances, elles vont partir se libérer, alors là, renforce-toi dans la émouna. טוב, תעשה מה שאתה יכול עכשיו. Fais ce que tu peux sur le moment. זה מה שאתה יכול, תעשה מה שאתה C'est ce que יכול. tu peux faire maintenant, alors fais ce que tu peux. זה מה שאתה יכול, תעשה. Fais ce qui est en ton pouvoir. נכון, אתה לא יכול עכשיו. אתה לא עכשיו מחייך, ושמח, C'est vrai que t'es pas en train de sourire maintenant, en train de danser, chanter, dire merci en יש chantant. לך כאבים. T'as des grandes souffrances, ok? בסדר, אני הרגשתי את זה על עצמי הרבה פעמים. Moi, j'ai ressenti ça sur moi-même de nombreuses fois. הרבה מאוד פעמים. Plein de fois. בסדר. אבל אין כתובת אחרת. Mais ça change pas qu'il n'y a pas d'autre ואין עצה adresse. אחרת. Il n'y a pas d'autre adresse, il n'y a pas d'autre וחס ושלום, conseil. אני לא אחליף את האמונה. Et chas v'shalom, je vais pas transformer, changer mes émounas pour autant. יש אמונה אחת Il ויחידה. y a une seule et unique émouna authentique. שהכל לטובה. Tout est pour le bien. למרות שאני כואב לי וקשה לי. Mais malgré que ça me fasse très mal et que c'est difficile pour moi. אבל האמונה אותה אמונה שלהם. Mais la émouna, elle reste telle qu'elle est. Elle bouge pas d'un iota. שזה דיברנו היום הרבה פעמים. האמונה האמיתית, האמונה האמיתית. Pourquoi aujourd'hui on a parlé plusieurs fois, on a répété plusieurs fois, la foi authentique. כי אנשים טועים, הרבה אנשים נקראים חרדים, אין להם אמונה בכלל. Les gens se trompent, il y a plein de gens qui sont entre guillemets surnommés orthodoxes, mais ils n'ont aucune forme d'émouna, de foi en eux. הם מאמינים בבורא שהם בראו אותו. Ils croient en Dieu qu'ils ont eux-mêmes créé pour eux-mêmes. כל הזמן יש להם שאלות על השם. Ils ont tout le temps des questions sur Dieu. וצער, ויש להם, הם לא, למעשה, אני לא אומר את זה על הבורא. אומרים לבורא, Concrètement, je dis pas ça sur Hachem, mais concrètement, ce qu'ils sont en train de dire, c'est quoi? שמע, אתה לא בסדר. Ils sont en train de dire à Hachem, écoute, c'est pas normal ce que tu fais, c'est pas bien. תעשה תשובה. Alors fais tchouva, s'il te plaît, Hachem.
Chas v'shalom, on dit pas ça sur Hachem. אני לא אומר זה על הבורא. Je dis pas ça sur Hachem. על הבורא שלהם, לא? Je dis ça sur leur créateur à eux, leur Dieu à eux, qu'eux se sont créés. לא על הבורא שברא את העולם. Pas sur le vrai créateur de l'univers qui a créé le monde. אני אומר לך, אני כואב לי וקשה לי, אבל אני אומר לך תודה, איך שאני אומר לך, אני אומר לך מה שאני יכול להגיד Au לך. vrai créateur, moi je le dis, c'est dur pour moi, ça me fait mal, mais je te dis merci de la manière que je peux, avec mes forces actuelles. את האמונה אני לא אעזוב. Ma émouna, je la laisserai tomber pour rien au monde. אז עכשיו עוד סוג, יש אנשים שאומרים שניסו, אבל לא הלך. שום דבר יצא מהפה שלי, אפילו אני לא יודע איפה לעשות את זה, שאלתי את עצמי איפה לעשות את זה, איך לעשות את זה, אמרו להגיד תודה. Donc je dis au Rav qu'il y a des gens qui ont peut-être essayé, qui ont tenté de parler, mais rien n'est sorti de leur bouche. Ils n'ont même pas réussi à prononcer un mot, à dire merci une fois. Et d'ailleurs, ils se demandaient même, je ne sais même pas où je dois le faire, comment je dois le faire. Dans ma langue, ma safa shela, לא יודע באיזה... יפה. בשביל זה באים לשיעור. C'est pour ça qu'ils viennent, c'est pour ça qu'on vient au cours. C'est pour ça qu'il faut étudier les livres. מדברים השם כמו שמדברים אחד עם השני. On parle avec Hachem comme est-ce qu'on parle les uns avec les autres. רבי נחמן בסוף צריכים לדבר עם השם כמו שמדברים חבר טוב. Rabbi Nachman ben Bressav, il a dit qu'on doit parler à Dieu comme on parle avec un bon ami. בוא נאמין. אז זהו, חבר טוב. מדברים בשפה שלך. Tu parles dans ta langue maternelle à toi. מתי שאתה רוצה. Quand tu veux, le moment qui t'arrange. איפה שאתה רוצה. L'endroit qui t'arrange. כל מקום שבעולם. N'importe quel endroit dans le monde. כל זמן שבעולם. N'importe quel temps dans le monde. וכל שפה שבעולם. Dans n'importe quelle langue qu'il y a dans le monde. זה קודם כל מדברים. Ça, c'est comme ça qu'on parle. ואדרבה, אדם צריך לדבר דווקא בשפה, שרבי נחמן ברסלב אומר, צריך דווקא לדבר בשפה של שפת האם של בן אדם. Et Rabbi Nachman dit que, et précisément, il faut parler dans la langue maternelle de la personne. כי אז הוא יכול, בגלל שזה השפה של האם שלו, Parce que sa langue maternelle, il peut se libérer beaucoup plus, il peut se lâcher, il peut ouvrir son cœur beaucoup plus. שוחח שיחה בחופשיות. Il peut dialoguer beaucoup plus הוא לא librement. צריך לחשוב עכשיו, איך קוראים לה, איך אומרים את המילה הזאת? Il n'est pas en train de se demander comment est-ce qu'on dit ça dans l'hébreu et dans cette langue-là, comment est-ce qu'on va prononcer. לא צריך. Il n'a pas besoin. אדרבה אומר, תדבר דווקא בצרפתית. Rabbi Nachman il a dit précisément, encore mieux, parle en אם אתה français. לא יודע עברית בשלמות, Si tu connais pas bien l'hébreu parfaitement, דבר אך ורק בצרפתית. ne parle qu'en français. אז הכל הזמנו. עכשיו, אדם יכול להגיד, אני שואל עוד שאלה. Moi, je pose une autre question. טוב, באמת, אני שמעתי, והתחלתי להגיד תודה, אבל זה לא עזר לי. האמת, זה השאלה הבאה. Alors le Rav, il m'a devancé le Rav. רוח הקודש של השאלה. C'est écrit en français, donc le Rav לא קורא בצרפתית, נכון? Alors le Rav, il ne pouvait pas lire. Donc c'est la question d'après. כי עכשיו אני חילקתי ככה, אנשים שכאילו, לפני התודעה, מה זה מעכב, והסוג השני עכשיו, אנשים שאומרים, אני כן ניסיתי, ומה הבעיות שנקלעו. אז עכשיו, le Rav dit, voilà, quelqu'un maintenant qui dit, j'ai remercié, et ça marche pas. זה לא עובד. ואני אומר, Et moi je dis, שהחוק של התודה עובד ב-100%. et moi je dis que la loi du remerciement, elle marche à 100%. כל הזמן אנשים באים ואומרים לי, לאשתי הרבנית, תגידי לרב, החוק עובד, החוק עובד. Les gens tout le temps, ils viennent voir moi, ils viennent voir ma femme, la rabbinite, ils disent, dites au Rav, la loi, elle marche parfaitement. חוק, זה עובד. C'est une loi, c'est une loi immuable, c'est une loi de la nature. כמו שאמרתי בהתחלה, Comme j'ai dit au début, אני אגיד, שמע, שמתי את מים על האש ולא ראתה. comme si quelqu'un va dire, non, j'ai mis de l'eau sur le feu et ça va pas bouillonner. לא, אני אגיד לך, שמע, Tu vas dire, t'es un fou. שם אותה מים על האש, בטוח שלך. Si tu mets de l'eau sur le feu, c'est sûr que ça va bouillir. אולי לא שמת את זה על האש. Ou là, peut-être que t'as pas allumé le feu comme il faut. לא שמת אותו ליד האש. Ou peut-être que tu l'as mis à côté du feu. C'est pas possible que tu aies mis de l'eau sur le feu, que c'est pas brûlé, que c'est pas bouillonné, que ça אז s'est לכן brûlé. בוא נלמד עוד פעם את התודה. Alors pourquoi? Viens, on va réapprendre comment אז faire בוא un נתחיל remerciement. מההתחלה. Alors viens, on reprend depuis le début parce que t'as dû louper une étape. אז בוא נתחיל מההתחלה, כמו שאומרים. אז לכן זה להמשיך. אז לכן הוא צריך עוד פעם. אדם צריך לא ישר להגיד תודה. Un homme, il ne doit pas directement dire merci. לדבר עם השם ברוך. Tu dois d'abord commencer par dialoguer avec Dieu. אבא שבשמיים.
notre Hachem, créateur de l'univers. אני דבר ראשון רוצה להאמין בך. Moi, je veux croire en toi. נכון, יש לי בעיה, C'est vrai, j'ai un problème. יש לי... לא משנה, אחד לו זיווג, זה לא Peu משנה. importe, chacun, moi, l'autre il n'a pas de mari, l'autre il a la santé, chacun dans son problème. Peu importe. יש לי בעיה. J'ai un problème. אבל הבעיה, מה שלמדתי עכשיו מהרב, Mais ce que je viens d'apprendre aujourd'hui avec le Rav, שהבעיה הראשונה שיש לי, שאין לי אמונה. que le premier problème que j'ai en vérité, c'est que je n'ai pas de foi, d'émouna. לכן אני בא לדבר איתך על האמונה. C'est pourquoi je viens en premier lieu parler avec toi de émouna, sur la émouna. כי הרב לימד אותנו שכשאדם יש לו אמונה הוא מתחבר. Parce que le Rav nous a appris que quand quelqu'un il a la émouna, alors il est connecté à toi. לכן לפני שאני הולך לבקש, Alors c'est pourquoi avant même de commencer à demander, קודם כל אני רוצה אמונה. alors avant toute chose, je veux la émouna. מה עכשיו? בוא, הרי אתה אבא שלי. Voici que tu es mon papa. הרי אתה אוהב אותי. Et voici que tu m'aimes. איך אני יודע שאתה אוהב אותי? Comment je sais que tu m'aimes? אני אוהב את הילדים שלי. Moi-même, moi j'aime mes enfants. Hein? גם אם אתה לא נשוי. Même si tu n'es pas marié. אתה יודע שאתה תאהב את הילדים Tu שלך. sais très bien que tu vas aimer tes enfants. Quand ils viendront. למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו להתחתן ולהביא ילדים? Pourquoi est-ce que Dieu nous a donné cette possibilité, ce fait de devoir se marier et d'amener des enfants au monde? בשביל שנוכל לדעת איך להבין, איך להתקרב אליו ואיך להבין אותם. Pour qu'on puisse comprendre comment se rapprocher de lui et quel est le lien qui nous unit à lui. לכן אדם מדבר, קודם כל מדבר על האמונה. Donc avant toute chose, là, il commence à parler, il Moi, dialogue ça- avec Dieu de la émouna elle-même. מה השם תן לי, קודם כל דבר ראשון, Maître du monde, donne-moi תן avant לי toute אמונה. לכן chose יש גם את הספר וגם אמונה. la émouna. C'est pour ça qu'il y a le livre Jardin de la foi. חייב ללמוד אותו. Et c'est obligé de l'étudier ce livre. חייב. C'est obligé, c'est une obligation. כל יום שאדם עוד לא למד את הספר הזה, Chaque jour que l'homme n'a pas encore étudié, qu'une personne n'a pas encore étudié ce ממש, livre-là, כמו שאדם הוא צמא, הולך למות, c'est comme un homme qui a soifé, qui est sur le point de mourir, ויש לו מים ולא שותה. il a de l'eau devant lui, il la boit pas. C'est la même chose, celui qui l'a pas lu. תלמד, יש פה מים. Il y a devant toi de l'eau. Étudie-le, il y a devant toi de l'eau. אז לכן, דבר ראשון, להתחיל לדבר על אמונה. Donc la première des choses, en premier lieu, parler des Mouna avec Dieu. גם ללמד האמונה. Et aussi étudier la Mouna. לשמוע את הדיסקים שלנו על אמונה. Et d'étudier nos cours et nos CD sur la Mouna. בקיצור, להתחיל ללמוד אמונה. En bref, de commencer à travailler la Mouna, l'étudier. ללמוד. L'étudier. כי אדם חושב שאמונה, אני מאמין. Parce que les gens ils s'imaginent que la Mouna, moi j'ai la foi, bien sûr, ça suffit de dire ça. האמונה זה השכל הכי גדול שיש בתורה. La Mouna, c'est la sagesse la plus grande qui existe dans la Torah. צריך ללמוד אמונה. Il faut beaucoup étudier la Mouna. ולהתפלל. דבר ראשון, מה שאמרנו, התפילה הזאת, שאמרנו בשפה שלך, Comme on a dit, cette prière là naturelle, personnelle, que tu dois dire דבר dans ta ראשון, propre langue. להתפלל על אמונה. La première des choses quand tu fais cette prière-là, tu dois prier sur la Emouna. דבר ראשון, תן לי אמונה, Maître du monde, donne-moi la Emouna. שאתה עומד פה ושומע אותי. Que tu te tiens devant moi et que tu m'entends. תן לי אמונה, Donne-moi la foi, mon שאתה Dieu. אוהב אותי, Que tu אהבת עולם. m'aimes, d'un amour infini. אתה אוהב אותי. Tu m'aimes. וככה. ככה אדם ידבר עם האמונה. Comme ça, il va parler un homme de la foi, une bah, personne va parler avec Hachem de la אז Emouna. לכן אלה שלא ראו תוצאות, Alors, c'est pourquoi ceux qui n'ont pas vu de résultats encore en remerciant, אומנם אמרו את התודה כמו מנטרה. ils ont dit, c'est parce que c'est des gens qui ont dit le merci comme un mantra, comme un סיסמה כזאת. genre de truc qu'on répète. שמענו שתודה זה... Ah, on a entendu que le remerciement ça marche, allez, on va le dire, on va le répéter comme des robots bêtement et on verra que c'est comme si ça a marché. C'est pas comme un porte-bonheur comme ça. לא קשר עם השם, לא רק רוצה... Avec aucun lien avec Dieu, avec le Créateur. רק רוצה לפתור את הבעיה. Il veut juste régler son problème. Il a un problème, on dit dis merci, ça règle le problème, il s'en fout de se connecter à Dieu. הוא מוכן גם לעמוד על הראש, אם תגיד לו לעמוד על הראש, ויפתר הבעיה גם יעמוד. Si tu lui dis à cette personne-là de marcher sur sa tête et de tenir sur sa tête aussi pour sortir du problème, il va le faire. מה שתגיד לו מוכן לעשות. Il est prêt à tout faire, lui, il הוא veut רוצה pas. לפתור את הבעיה שלו. Il veut juste régler son problème, c'est la seule chose qui ולא מעניין l'intéresse. אותו עכשיו, לא אמונה, לא כלום. Il n'y a rien qui l'intéresse, ça n'intéresse pas d'avoir la foi en Dieu, de se connecter à Dieu. Il veut juste sortir du problème. הוא רוצה לפתור את הבעיה שלו. Il veut juste régler son problème, qu'on le lâche, que ça finisse.
לכן Alors c'est pourquoi צריכים להתחיל מההתחלה. il faut reprendre depuis le départ. C'est quoi dire merci? ההתחלה זה אמונה. Le début du merci, c'est avant la Emouna. באמצע זה אמונה. Et au milieu, ce sera aussi la Emouna. בסוף זה אמונה. Et au final aussi, ce sera la Emouna. והכל זה אמונה. Tout est Emouna, du début à la fin. Ceux qui n'ont pas suivi. Alors, une question maintenant qu'on peut se poser. Parce que Béhémet, ceux qui ne savent pas, le Rav, il a écrit un livre qui s'appelle « J'ai dit merci, je t'ai sauvé ». Ceux qui ont un doute si ça marche ou pas le miracle, de dire merci, le fait de dire merci d'avoir des miracles, il y a 190 histoires authentiques de notre époque, pas des gens il y a 500 ans, des gens qui sont vivants qu'on peut appeler, qui témoignent les uns après les autres, qu'en ayant remercié, et des situations les plus folles les unes que les autres, ils ont eu un miracle. Alors maintenant, la question c'est comment ça se fait que des fois, la personne elle va, alors elle a fait le travail de la Emouna comme le Rav il a dit, mais des fois, le fait de remercier c'est très rapide, des fois c'est moins rapide, des fois c'est long. אז השאלה עכשיו, לאלו שכבר הבנו, שברוך השם מאמינים, עובדים על האמונה, כמו שהרב כתב בספר במחצית אבן השעתי, אנחנו רואים משהו מוזר, שלפעמים אנשים נושעים ברגעים, בספורות, וממש משהו כאילו לא מובן, לפעמים קצת יותר זמן, ולפעמים זמן מכובד. אז מה... סיפר לי יהודי, יום שישי קיבלתי מכתב. Ce vendredi, j'ai reçu un écrit, un voisin à moi qui me dit, il m'a envoyé une lettre par la poste. Je le connais, je connais cette personne. Un juif. Il m'a dit, il m'a envoyé dans ma boîte, il m'a mis dans ma boîte aux lettres, il m'a dit, il lit ça avant Shabbat. Il me raconte, à l'écrit, que ça fait 10 ans. Il avait une maladie de peau, que Dieu préserve. Qu'est-ce qu'il n'a pas fait? Où est-ce qu'il n'a pas été? Il a tout fait. Il a pas. Il a entendu maintenant la loi que le Rav enseigne sur le remerciement. Il l'a fait. En à peu près un mois et quelques. Tout a disparu, plus le moindre problème de peau. Il y a des fois des choses même qu'une fois tu le dis, c'est fini. Cet homme-là, pendant plus d'un mois, il a fait tous les jours la loi du remerciement, il n'a rien vu. Mais après un mois, il a reçu. Maintenant, regardez. Hachem, il décide si tu as de la foi ou tu n'as pas la Emouna, tu vas là ou pas. Parce qu'un homme maintenant qui a des souffrances telles, d'arriver à la foi, à la Emouna, que tout est pour le bien, Hachem, il voulait qu'il travaille encore et encore cette Emouna-là, avec cette situation. Il y a plein de gens qui me racontent qu'en tic-tac, ils ont fait à peine, ils ont à peine remercié, hop, la délivrance, elle est venue. Il y a même des gens qui m'ont raconté des fois des mois entiers qu'ils ont dû le faire. La loi, cette loi, elle fonctionne. Si tu as la foi dans le Créateur de l'univers, et tu sais que quand tu utilises cette loi, tu fais un très grand plaisir au Créateur de l'univers. Tu fais ta part, tu fais ton rôle. דבר ראשון אדם מקבל כשהוא עושה את זה, מקבל אמונה, שמה שהשם ברוך עושה זה טוב ועושה. La première des choses que Tom m'a remercié, la première chose qu'il reçoit, c'est quoi? C'est que tout est pour le bien, il reçoit cette foi, tout est pour le bien. אפילו שאין לו ישועה עדיין, אבל יש לו כבר אמונה. Même s'il n'a pas encore reçu la délivrance qu'il veut, il a déjà la Emouna. אבל יש דבר שהרב ראה כאילו, שדבר שתולה את זה, כאילו, אם עובדים, כאילו יש נקודה מרכזית. וכאן שאדם מגיע לאמונה שיגיד את התודה בשמחה אמיתית. Il dit l'essentiel, le Rav, c'est d'avoir de dire maintenant, quand on remercie, de le dire, parce que je lui ai demandé, est-ce que les gens, ils disent 5 minutes, des fois ils disent 1 heure, des fois c'est beaucoup plus long. Pourquoi? Le Rav dit l'essentiel, c'est d'arriver de le dire avec une joie authentique. Ok. אז עוד שאלה שקיבלתי היום, ברוך השם. Une autre question que j'ai reçue aujourd'hui, donc alors, au passage, vous pouvez envoyer vos questions chaque semaine.
vous allez recevoir sur la possibilité sur WhatsApp ou sur le site d'envoyer soit un mail, soit par WhatsApp vos questions, d'accord? Et là, cette semaine, j'ai reçu une des questions que j'ai reçues, donc j'ai sélectionné. C'est quelqu'un qui dit, du coup, s'il faut que remercier, alors très bien, je remercie, il n'y a plus besoin de demander. Il faut remercier, c'est tout. השאלה שקיבלתי, אז אני אומר תודה, אבל אין מקום עכשיו לבקשות. לפי מה שאני מבין, רק צריך להגיד תודה, תודה, תודה. אפילו זה היה שאלה, זה היה הקושייה, כאילו, אמרה לי, בכל התורה רואים שיש בקשות, ופה, ואפשר גם להקשות את השאלה, on peut renforcer la שאלה, c'est pour לקצר קצת. הרב אפילו, בספר אמרתי תודה, dans le livre, j'ai dit merci, je t'ai sauvé, le רב, il dit même à des gens, je vous interdis de demander. יש מקרים שהרב אמר אפילו, אל תבקשו שום דבר. אז זה שאלה כאילו איך זה עובד, מודים, מבקשים, לא מבקשים, מודים, איך, comment est-ce qu'on se positionne entre de remercier, demander, quand je demande, quand je remercie? נתחיל מה קשה, נגיע לקל, טוב. Alors on va démarrer du plus dur au plus léger. בדרך כלל מתחילים מהקל לקשה. On va du plus simple au plus compliqué. בשביל שאנשים יבינו, נתחיל מהקשה. Mais ici, pour que les gens comprennent, on va partir du plus difficile. שאין להם ילדים 10 שנים. Il y a des gens qui viennent me voir qui n'ont pas d'enfants depuis 10 ans. הם כבר בכו בלי סוף. Ils ont déjà pleuré sans fin. בלי סוף. הכל עשו. Ils ont tout fait, ils ont tout essayé. מה אני מבין? Qu'est-ce que je comprends? שיש עליהם דין. Je comprends sur eux qu'il y a un jugement. יותר נכון, אני מבין. Et plus précisément, je comprends. שלמעשה, את האמונה שדיברנו עליה אין להם. Je comprends surtout que la foi dont on a parlé depuis tout à l'heure, ils ne l'ont pas. לכן אני אומר להם, אסור לכם לבקש. Alors c'est pourquoi je leur dis à eux qui n'ont pas cette émouna-là, c'est interdit pour vous de demander. רק תגידו תודה. Ne dites que merci. כי אני רוצה הוא מתחיל להגיד תודה. Il commence à dire merci. מתחיל לבקש. S'il commence à demander, עוד פעם נופל מהאמונה. il retombe encore de la foi. Il retombe dans un endroit où il n'a pas d'émouna. כשהוא מתפלל הוא נופל מהאמונה. Quand il se met à prier, il perd sa foi elle-même. מה התפילה אומרת? Parce que qu'est-ce qu'elle nous dit la prière? בראש עולם, תשמע, תן לי, כאילו אתה לא רוצה לתת לי ותתן לי. La prière, qu'est-ce qu'elle nous dit? C'est quoi la prière? L'impression? אם היה מתפלל, שאומר, בראש עולם, אני יודע שאתה רוצה לתת לי. אני יודע שאתה אוהב אותי. Parce que lui, quand il est en train de prier, il est en train de dire, il dit, Dieu, je sais que tu ne veux pas me donner, mais laisse-moi te convaincre, quand même, ne laisse pas tomber. Alors que non, s'il est en train de prier, qu'il disait, mon Dieu, je sais que tu veux me donner. S'il te plaît, donne-moi. אני יודע שאתה רוצה לתת לי. Je sais que tu veux me donner. אבל אני יודע שאתה אוהב אותי. Je sais que tu m'aimes. תן לי, בסדר, הייתי אומר לו תפלל. Donne-moi. S'il prie comme ça, en disant, mon Dieu, je sais que tu veux me donner, donne-moi, je lui aurais dit, vas-y, prie. אני יודע שעכשיו הוא, ברגע שהוא אומר תודה, הוא חי באמונה. Je sais qu'au moins, quand tu dis merci, cette personne-là, il vit avec foi, une vraie foi. הוא חי באמונה שהשם עושה רק טוב. Il vient avec la foi que Hachem fait que ce qui אז est הוא מאמין bon. בשם האמיתי. Alors il a foi dans le Dieu authentique, le Dieu véritable qui a créé cette terre. ברגע שהוא מתחיל לבקש, Mais dès l'instant où il se met à demander, עוד פעם הוא לא מאמין בשם האמיתי. il retourne dans ses bêtises à pas croire au Dieu véritable, c'est-à-dire à croire au Dieu qui s'est créé lui-même et repartir. עוד הרבה להסביר את העניין הזה. Il faudrait encore beaucoup. ודווקא כשמתפללים, כמו שאמרתי, כשאדם אומר לקדוש ברוך הוא, שמע, אני לא אומר את זה על הקדוש ברוך הוא. Comme j'ai dit, les gens ils se mettent d'Afka à prier et maintenant précisément en priant, ils croient plus en Dieu. Comme j'ai dit, pas sur Dieu, Dieu préserve. Je dis pas ça sur Dieu, mais c'est pour l'exemple, c'est juste pour la compréhension. רק אומר דוגמה, משמע, עולם, Écoute, maître du monde, לא נתת לי זיווג. tu m'as pas donné mon zivug. אתה לא היית בסדר. Excuse-moi, ça se fait pas ce que tu m'as fait. אז תעשה תשובה, C'est pas beau, fais tchouva. תן לי זיווג. Donne-moi à ma femme maintenant, donne-moi mon mari. הוא מתחיל לבכות, Il commence à pleurer, כאילו משהו רע לו. comme si il y a quelque chose qui le fait souffrir, qui est mal. הבכייה הזאת, זה לא הבכייה שאמרנו ששאר דמנו נענו, זה לא Ces הבכייה. pleurs-là ne correspondent pas aux pleurs que nos sages ils en parlent dans le Talmud, que ces pleurs-là ça ouvre toutes les אולי את portes. השאלה הזאת כדאי לשאול שבוע הבא שוב פעם. Cette לא, question, כן, שבוע הבא. la question, cette question-là, c'est peut-être même זו שאלה שכדאי להרחיב אותה עוד פעם. c'est peut-être ça vaut le עכשיו, coup de. להיום מספיק. Ah, ok. יש לנו עוד דברים לעשות. Ok. Alors aujourd'hui on a fait Baruch Hashem, on a אז fait. השאלה הזאת זו שאלה שהיא כוללת המון דברים. רחבה מאוד. Cette question-là, c'est une question qui est très large, qui inclut beaucoup de choses. עניתי קצת ככה. Je vous ai répondu comme ça là. צריכים לעלות את זה בהרחבה גדולה מאוד. Il faudrait אפילו בתחילת השיעור להתחיל עם זה, כי זה...
Alors peut-être même la semaine prochaine, au prochain cours, on démarrera sur cette question. בעזרת השם, שניפגש שבוע הבא בעזרת בבריאות. Hashem qu'on puisse se voir la semaine prochaine en bonne santé. Marav יכול לברך את כל המאזינים, qu'Hashem il bénisse tout le monde, ceux qui nous voient. כל הצרפתים המחייכים. Qu'Hashem il bénisse tous les Français qui ont le sourire. כל הצרפתים אני מברך. Je bénis tous כל les היהודים francophones, שלנו, כל היהודים דוברי צרפתית. tous les juifs qui parlent français. ישברו ייתן לכם אמונה שלמה. Hachem, qu'Hachem me donne une foi parfaite. וגם יש כמה גויים שגם סתם. כן, כן, נכון, אצלנו, גם גויים אצלנו. Même les non-juifs, que toute personne, non. ברוך השם, Nous, chez nous, il n'y a pas de דברים différence. שלנו לומדים אותם כולם. Nos livres, tout le monde les étudie, juifs, non-juifs. נכון, אמונה שייכת לכל העולם. L'Emouna, c'est valable pour le monde entier. כן. אז אנחנו מברכים את כולם. Je vous bénis tous et toutes. ישברו ייתן לכם אמונה שלמה. Que Dieu vous donne une foi authentique. כל הזמן תהיו בשמחה. Que vous soyez tout le temps dans la joie. וישברו ייתן לכם שיזכו להגיד תודה מכל הלב. Et que Hachem il vous aide à dire merci de tout votre cœur. ישברו ייתן לכם זיווגים. Qu'Hachem il vous donne vos âmes sœurs. תתחתנו Que בקרוב. vous mariez tous rapidement. שלום בית אמיתי. Une paix conjugale authentique. בנים בנות צדיקים. Des enfants et des filles justes tzadikim. ישברו ייתן לכם בנים בנות צדיקים. Qu'Hachem donne des enfants justes, des enfants bons. ולארזון, הרבה, beaucoup d'argent. Money. Ah ouais. Beaucoup de Farnassa. באמת השם, ותשובה שלמה. Et qu'Hachem vous aide à faire un repentir complet. וכולם יזכו לעלות לארץ Et que ישראל. tout le monde ait le mérite de monter en Eretz Israël. ויבוא משיח צדקנו בקרוב. Et que se dévoile très prochainement notre Mashiach, notre juste qu'on attend, Rabbi Karov. אמן. Amen. Toda Rabba, on Merci. remercie le Rav. Toda Rabba. À la semaine prochaine pour une nouvelle émission. Toda Rabba.